ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Пайхамар ма-аллара, عليه الصلاة والسلام: الصادق الأمين وهو الصادق المصدوق. Тешаме, бакъдерг дуьйцуш волу элча ма ву иза. Бакълуьйчарна тӀехь уггаре бакъдерг дуьйцуш волу элча ма ву иза, صلى الله عليه وسلم. Цо аьлла: шен умматах нах хир бу шуна кхин хӀума дукха дезаш, кхин хӀума диц деш, кхин хӀума дезаш хир бу уьш, кхин хӀума диц деш хир бу уьш. يحبون المخلوق وينسون الخالق. АллахӀа кхоьллина болу нах дукха безаш, уьш кхоьллина болу АллахӀ йицвеш. ويحبون المال وينسون الحساب. Дуьненан даьхни дукха дезаш, цу дуьненан даьхнехь эхартахь хьесап дар дицдеш болуш. ويحبون الدنيا وينسون الآخرة. Дуьнен дукха дезаш, эхарт дицдеш. ويحبون القصور وينسون القبور. ТӀетар еш йолу хӀусамаш, лулахочун лекхавийлар еш, ахь еш йолу хӀусамаш, цӀенош дукха дезаш, готта жима долуш дерг, шайн хир долуш долу кешнаш дицдеш. ويحبون الذنوب وينسون التوبة. Къинош дар дукха дезаш, къинош деш самукъадуьйлуш. وينسون التوبة, цу къиношах гечдар деха, цу къиношах тоба дар дицдеш болуш нах хир бу шен умматах. Тахана дуй те и нах? Бу, والله العظيم. Амма бакъдолуш, цу дуьненан даьхнина ахь букъ тоьхна, сан кӀеззиг дуьненан даьхни хьайна тоам бина хьо ахь Дала ма боху хьадисул къудсехь: يا ابن آدم، хӀай Адам кӀант, الحمل الخفيف أهون على ظهرك من الحمل الثقيل. Ахь гиъ ваьллина цхьа гаьлла дӀалош шайна, ахь геа дӀакхоьхьу мохь, бай мохь и балахь дӀабахьа хьакъ хуьлуш бу иза. Беза, беза болуш болу мохь аьлла, эцу кепара: والمال القليل أيسر لحسابك من المال الكثير. КӀеззиг долуш долу дуьненан даьхни къематдийнахь хьисап деш шайна ахь хир ду хьуна цунна расчёт де, отчёт делла. Вал дуккха долуш долу дуьненан даьхнин отчёт лучул а, къематдийнахь кӀеззиг дуьненан даьхнин отчёт делла хьесап дан ахь хир ду хьуна, боху, кӀеззиг долу дуьненан даьхнех кхачам белахь. إلى متى تتوب من الذنوب؟ Маца тоба дан ваха хьо къиношех? Маца тоба дан ваха хьо къиношех? Къанвелла хьайн маликул мавт, саец малик хьан тӀедеъчи, хьо къанвелла меттиг ваха веза вара герга вахчи, кхин бух вочу хенахь, хьо цӀенош тӀе эцна, хьо цу бух вочу хенахь тоба дан ваха АллахӀе. АллахӀ Дала тоба къобалдийр ма дац оцу хенахь. Маца тоба дан ваха хьо? إلى متى تتوب؟ إلى متى نتوب؟ Вай маца до тоба? Вай йистехь тобанаш ца до? وأتبع السيئة الحسنة. Шайга цхьа вон хӀума лаьцна тӀаьхьа дика хӀума делахь, تمحها, ахь деш долу дика хӀума дӀадойла. إلى متى نتوب؟ Маца до вай тоба? Вайга цхьа къинош даьлча, цхьа вай къа латийчу хенахь, أستغفر الله аьлла, АллахӀе царна тоба де. وأتبع السيئة الحسنة. Дика вон ахь дина долу вочу ма тӀаьхьа дика хӀума дале, боху Элчано, Ӏалайхиссалам, оцу дика хӀумано вон хӀума дӀадуьйш ду хьуна. Хьайга цхьа къа даьллехь, цхьа къа дина ваьлла со аьлла, Ӏад ма Ӏе, тоба дай, АллахӀе тӀеверза, АллахӀа гечдеш ма ду хьуна. إن كانت قوتك تمنعك من عذاب فاعص كما شئت. Нагахь санна хьайн дегӀахь болуш болу ницкъ хьо шен Ӏаса дан хӀуттур ву хетий хьо, къематдийнахь шена хьан юкъа ца лаьа боху иза. Нагахь санна хьуна хеташ вуй хьайн ницкъаца шен Ӏаса хьайн дегӀахь юххе ву аьлла, فاعص كما شئت, хьайн ма-дарра Ӏеса тӀаккха боху АллахӀа, тоба ца деш лела. وإلا فارحم على نفسك الضعيف. Нагахь санна хьайн жимачу дегӀах хьайн къинхетам, хьайн жима дегӀ шен Ӏаса дукха волуш хьо вац къематдийнахь, тӀаккха хьайн дегӀах къинхетам бе, فارحم على نفسك الضعيف, хьайн гӀийла дегӀах къинхетам бе, боху. فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق. Адамийн бохург лаахь, хьо мича хӀуманах валийна хьажа, хин тардамах валийна ма ву ша хьо. Хьо жимачу хин тардамах хьакхавалийна адам ма ву ша хьо. Хьайн цхьа жимма хӀума хьакхаделлехь, вехха кийча волуш кхоьллина ма ву хьо ша хьо. Хьайн хийцачу дегӀах къинхетам бе тӀаккха ша хьох, къинхетам бийр бу хьуна эхартахь хьо тобанна дина. Къинош Ӏаддитина, шен мутаӀалим хьавахахь ша къинхетам бийр бу хьуна. КӀезиг долу дуьненан даьхни ахь догӀу хьан хьехарта дуккха а долу дуьненан даьхнел. Ай, бусулба вежарий, ай, Адам тӀаьхьа долу вежарий, мичахь бу тахана мел даа диънарш, шайн дуьненан даьхни, дуккха дуьненан даьхни гулбинарш, шайн дегӀан дезамазан тӀаьхьа баьллинарш, нахана зуламаш динарш, нахана тӀехь унахара литтарш мичахь бу тахана? Мичахь ву тахана баккхий шен дегӀанаш даккхий доӀанаш хиларш, онда доӀанаш хиларш, шуьйре гӀортонаш еш мичахь бу? وأين من كان له مال؟ Шен дуккха дуьненан даьхни долуш нахана тӀехь паччахь хиларш мичахь бу, особенность мичахь бу? والله قد خرجوا كلهم من الدنيا. Кху дуьненах ара ма боллуш берриш бала а бевлла, бала а белла, نادمين, дохко а бевлла, ودخلوا تحت التراب موحدين. Цу латта буху ма бахана уьш шаьш дахьаш болуш. Цаьрца ца хилла шуна шен хьадолчу, хьадолчу хьалаваьккхина ца вахана шуна берш чу цхьа а. Дуьненан даьхни верг, хьолада верг, паччахь верг, дуккха а шен дуьненан даьхни дерг, ницкъ дерг, еха шуьйра гӀорта дерг, онда дегӀ дерг, уьш берриге бахана шуна кешнаш чу шаьш дахьаш болуш. Шайн ницкъ цара гӀо дийр дац шуна, оцу каш чохь цаьрца хилла верг, шун накъост мила хилла ву каш чохь? عمل الصالح أو العمل الشر, дика Ӏамал хир ю шуна, ав я вон Ӏамал хир ю шуна. فوا ويل, ма йоккха накъосталла ю чохь, вон Ӏамал накъост хилчунна. Мункар ва Накир чу деанчу хенахь, шен барт кхоссачу хенахь, цунна жоьпашкахь АллахӀ Дала нисдойла вай. АллахӀ Дала цу каш чохь къинхетам бойла вай. АллахӀ Дала вай дӀакхалхо де вай декъал дойла. АллахӀ Дала садала ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош аьллачохь садала нисдойла вай. АллахӀ Дала цу вай ислам дин нуьраца дуьнен чу даьхна вай. Цу ислам дин нуьраца дахар чекхдаккхар лойла вай. Цу ислам дин нуьраца дӀакхалхар лойла вай. Цу ийман ислам дин нуьраца вай кешнаш нуьре дойла. Оцу АллахӀ Дала цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дешан нуьраца къематдийнахь хьалхаволу дойла вай. وآخر دعوانا ولله الحمد.